Whoa, it's been a long ass week of mine. I just wanna go. I really wanna go. Cuando yo no quiero estar aquí en la casa, I just look at the map. I just figure all the places that I wanna go to. Yo me pregunto cómo esa gente que tiene ese pasaporte que pueden visitar cualquier parte del mundo se agobian, se quedan solamente en una ciudad. Maybe New York City. Whatever state you live in. It's ridiculous. How you can go anywhere you want. But it's been a long week. I'm a little bit energized, to be honest. But what I want to do, I want to go out. I want to get out of the house. Let's get out of the house. Let's do that. Let's get out of the house. You want to get out of the house? Let's get out of the house. Let's go. I haven't been to Moca. I think we should go to Moca, right? We sell like the best Mofongo in Moca. So we should go there. Let's see what's up. Let's pack. Let's pack. ¿Qué empaco? Bueno, par de chole y par de camisa, lo hacemos con eso. Heavy. Just want to get out of here, man. Just enjoy life. This life is so beautiful. It's amazing. It's unbelievable. It's super great, man. So yeah, man. Yeah, I encourage you to go out, man. Just enjoy life and being spontaneous and just pack your stuff. If you don't want to pack, then don't even pack. But like, just get out of the routine and just all this stuff that don't make you happy. And see this? Think I want to wear this? I don't want to wear this. Like, if I don't want to wear no suit and tie, that's not me, man. I want to wear this, my forehead. Have a few drinks and read a book. You know what I'm saying? I wanna wear my bracelets all the way, bruh. I don't wanna take them off. I don't wanna take these off. I wanna put my ring on, anything on it. You know what I'm saying? What else? I wanna be on the palm trees and just listen to music right here, very close to my ear. That's what I wanna do for the rest of my life. Don't you wanna do that? What do you wanna do? Comment below. What do you wanna do? What do you wanna do? Do it and stop making excuses. Let's do it together. Let's do it alone. So I'm taking you guys on a trip with me. Hold on. It's good to meet people and all, but I think that you call Team Wild for this one. Hang on with me. Yo, ¿qué tú haces? Son las 6:35. Tienen 30 minutos para empacar. Now I'm pa' Moca. Pack your stuff, man. It's Friday. We don't work on Monday. You got 30 minutes. Yes, sir. Woo! Let's go. Hear that? Oh, yeah. It's cool to dream, I suppose. You never know how far it might go. Cause we the last free souls in the world on our own. Just roaming, just roaming, just roaming. We the niggas who can have it all. We the ones who only dream of it, then do it on our own. Cool, but we them new niggas, you should roll through. Let's roll. You and me, we just don't get along. You make me feel like I did you wrong. So we out here with Mofongo, Volcano, you know what I'm saying? Oh, ¿qué te gusta? Dímelo. ¿Cómo decir? Ready. Bien de sueño, bien de frío. Claro, okay. But we out here, we're finna taste this Mofongo, you know what I'm saying? They say Moca is that CD, baby, you know what I'm saying? But let's taste it out, you feel me? Señores, estamos aquí reunidos. Hubo uno que no comió nada, que no quería comer nada porque dijo que estamos aquí, estamos casi cerca de nuestro destino. Son ahora mismo las 10:32. Salimos a las 8 de allá. Sí. Y nada, estamos aquí a ver qué cenamos. No creo que nos emborrachemos porque hay mucha gente con sueño. No me cele. Ay, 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 vino con la bandera. No es para acá. Anda, diablo. Normal.
Presidente, tienen que darme una porción. Se me dio picante, están cansado. Yo estoy full de energía porque I never get tired when I get out of my house, you know what I'm saying? Hey, this time we got it. Hey, that's what I'm talking about. ¿Carnita salada de la vez? ¿Tiene carne salada? Sí, yo le dije que le... Son el mofongo, son el mofongo. Ay, no te quiera de diablo. Creo que me quieran matar. Yo lo dije. Porque me probó la otra vez. ¿Tú sabes que tú te ahogas con su plato? Digo, Gerald. ¿Cómo está eso? Delicious. Se lo va a dar eso, hablamos ahora. We done over here, buddy. Ya comemos mofongo. Yo sé caminar. Vamos. Pasen good night. Ya estamos altos, hay beers. Y hoy no se va a dormir. Mira, para llorar. No, en verdad hay que respetar. Hoy se va a dormir un poquito. Un poquito nada más. We made it. 11:30 p.m. Mira ahí, normal. Normal. Juega malo. Oh. Está como diferente aquí. Bebiendo pez. Mario, azúcar quemado. ¿Cómo que más? Chequea, a ver. Ey, ese puro. Ey. Yo te digo si es pura. Ese no es azúcar. Mario, de una vez. Arriba. Depura la jefe, depura. Le ponen uno y si prende igual, es bueno. Sí. Anda ahí. Está buena. Es difícil conseguir buena. Prendió. Ok, entonces tú le echas un chin. Se le echa un chin de la miel al fósforo en la mecha. Y si el fósforo miro arriba ¿la qué? cuando se le quedan burbujitas En esta área aquí, Ok. cuando está falsificado. Se le queda burbuja arriba. Sí. ¿Qué es lo que hace José? Que se le queda como burbujita arriba. ¿Burbujita cuando está falsificado? Sí. Ah, pues todas las que ya han lo comprado son burbujitas. Pero sí, Claro, my people, qué vergüenza. Qué deshonor. Sí. ¿Y aguadita? No, yo se la compro a los haitianos que venden la fruta. Esos tigres la venden. Oye, la que ya Estamos creativos, compra. pero no sé. Yo compré dos y una de ellas una abeja tenía. Estamos preparando todo, you know. Esa la metieron ahí, fue. It's lit. Pero Señora, estamos aquí en Moca, llegamos hoy viernes, son las ahora mismo las 2 de la mañana. son las 1:48 El tipo está ahí, como se está comiendo por hoy. y nada, vamos a hacer todo. Mañana mete mano de verdad, gracias por la sintonía, suscríbanse. Estamos llegando a 500 suscriptores casi. Una movie, estamos aquí haciendo el esfuerzo de grabar todos los días. Like the video, comment, subscribe, share. Sí, joder, hermano. Hablamos mañana entonces. El tipo se puso, tú sabes, todo. no. Después